yishuye yamera yose. Yishuye twotahura ko twaguzwe. Iyo ni ijambo rihagije twotahura. Mutakamba hano yatahuye uburyo yaguzwe. Ibyo ari byo byose yotahura kugerwa n'uwamuguze. Ijambo akaba araryumvishije kandi akabatahana ikintu gikomeye. Atasha amenye neza ko yaguzwe. Ni ukuvuga ngo aba yemeye kugendera mu mategeko y'uwamuguze. Ibyo ni ijambo rinini twokwaba dutahana ikabutura igihe kirekire. Bwana asifiwe. Haleluya. Yishuye imyenda yacu, atugura amaraso ye, kandi ngo amare kutugura aje kudutegurira gakondo mu bwami bw'ijuru. Hano si iwacu. Habe n'ubwo twokwifata uko dushaka, habe n'ubwo twoshaka gukora isi ishaka, habe n'ubwo twonezeza ab'isi ntiturabizi, kandi turab'ijuru tuzotaha. Igihe nikigera tuzotaha. Nubwo wayinezererwamo ukayitungiramo bikagenda ukabona ugeze mu rwego wumva ko no gufutoka tuzotaha. Bwana asifiwe. Yadutegurije gakondo mu bwami bw'ijuru. Tuvuga uko gusa kuko turavuga ijambo ry'Imana. Uwabitahura ngo se naguzwe nande, naguzwe iki, noko iki kugira ngo nezeze wangu. Haleluya. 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 Iyo bamaze gutanga umwanya w'umuvuga butumwa zabitera ngo bagukomande ku bintu byinshi uko bari umwanya w'ivuga butumwa. Ariko kubera ko bari tubaye reka twenge basubiramo. Prosper muri cyo gitero shanyo. Imana ihabwe cyubahiro. Twenge bazamura Imana cyubahiro. Haleluya.